Nok tangi ini jani munda thumani jora hai nong bage. No wan thang naila. Dusu baro. Boron faina nok tangi tini jani munda thumani jora de nong bage ha no wan song naila besu borok osanting tong achara no wan suk naila noro moi ke chalai no chin borok chin do farok kujo kai de mano no ha Nahilok takhorok bukurok belai khak khamani kok mo hai ki mano kolok laise na kharba ke na hali ko nah beri, kharba kya, nah beri ko, nah beri ko, nah beri, halang macam. Nukui makna takhoro bukhoro kang tini phajak mo champal ni melka bari amchayo tini durga puja poila sal osamote khalaimani phia oro nukui kya gobang mayango jani munda bai kubuljak chim bororok belai ami ok lajak Tao phải mà ní, oro phải sướng, cái giang phải này phải gì, sướng cái sai mía, sướng phụ giáo ăn tông. Engkai mau borok dabure thundro na pungli simit. Nggak boleh sai menya, ya sướng punggo phải buruk ya, buruk nanu ya. Do, hambai, bo para ning kha. Sướng kai kor pusram. Engkai motai ke bo motai family. Mau kai kor melkawari. Do, hambai. Thar.